Hayi ke, mayiqale le braai ke loo. Ayikho enye indlela, baby. Mayiqale le braai. Enye indlela ayikho. Khawume ke ndize ne Plastic. Ah, ndize netswele, ndizonqunqa itswele. Utshomphu mal, utshomphu utamkhulu. Utamkhulu ulantuza mbakane. Nkosinathi. Ba. Ndamthenga ngoku. Kodwa ngubrother kaMthura naye. Mandla. Eh. Gqoka kudala kakhulu. Onions. Are you going to put onions in it? No. I know. Is Landisa rural? It's not my rule. Are you not rural? Yeah. I tell you what. There was a girl here, a rural girl. She showed us how much to make a fire, and that's wrong. But She say it's wrong. Yeah, you're making smoke. Plastic. Funa i? Ah, ilantos plastic. Thatha le. Sandwiches. Ngoba lihlelele. Ngoba lihlelele yona. Umlilo ndandiwenzela khwetheni wayephi? Eh? Yena Tell me umlilo something. This ndandiwenza- is a matter of interest. Senze bakwetheni. Eh, Tell me something. Mind, Luandisa. Mind. Have you got a deadline? No, No, no. no, because we have a lot to do today. No, man. We have things to do, we he's have got places to go. mind. No, man. Is he got to go back to work? No. No. No, yeah, too. Thank you. No. The sun only sets at 8. So don't rush. No, we're not rushing, but our program is very full. Oh, your program. Don't come and... Our program is very No, full. don't yach. We don't want to... You know, Lume, I want us, when we're done braaiing, we're going to the beach. Now you have to go. Goodbye. I'll miss you. I'll miss you very much. I got bored. Am I also invited, Mom? Yes! I got bored. You are all invited. Sizoqedela ebhitshini. Sikhe siyofaka iinyawo. Mna ndingumntana ndiphikisa into ndikuloo nto abantu bakho. If you told me, and I don't capital, which Yeah. it was my choice to do the dishes, not Liema's. She said. So I said, you cannot do both. No, I know, because you always trying to hold the fires. No, yes, I do, the fires. There's fires. No. And let me tell you, if you told me it was so important, I would have made the fire before I go to Kuilsrivier. No, I thought that was the agreement that well, no, you we're going to didn't. make the fire immediately. You didn't tell me. Don't you want to go to the beach, Solo? No. Oh. No! Everything in this house is no! Oh, Lordy, hallelujah. Glory, hallelujah. Here's another fire. This makes nice fire. Ne? Mm. So you stick it so in the sides. I usually I usually, but I didn't have a chance because the fire was supposed to start last night already. Otherwise, I would have bought fire lighters. This also make a nice fire. You stick it. Vegetables is bad. Whose is it? Well, from Prolox. Prolox, yeah. But I mean, you expect it. See whether you can sort of stick that paper. But nevertheless. It will go, but you know what? There's another thing I can do. Can I throw this in the fire? Yeah, you can throw it in the fire. It's not going to kill your fire. No. Not at all. Are you not rural? No. Huh? He's Are you not a rural guy? He's a town man. Oh my word. I come from a farm. I make fire. You can put... I'm scared, but I don't want to mess up your fire. It will smell nice. Onions. Yeah. Let's go. I'll bring something else too. What is here? It's just a newspaper. Yeah, it's going. It's going. You can put maybe a piece of wood on top here. Is it all the wood? Yeah. Put this one. There you go. I'll bring something else to make it go. Okay. Umuntu ozidla ngento yakhe yena uthi usuke efama uyayazi ukwenza nam ndinsukuba mkhwele ndiyakwazi umuntu ozidla ngento yakhe. Bendizixelele ngekhaya, heyi. Usixelele ngantoni? Ubana biyiplani yam uba sizawupheka apha. Okay. Phandle. Okay. Lona besawupheka ngalaa mbiza yesiXhosa. Okay. Yho, besa ngalaa mbiza yesiXhosa. Into nayo ndasuke ndakule meko yokubana andabikho right. Okay. Andakwazi uplana ke ngoba in fact into ebendithe sizawuyenza bendithe sizawuyothenga umleqwa, besizawupheka umleqwa. Okay. So ayenzeka yonke loo nto. Kodwa ke okungenani silapha. Siyaqhuba. Silapha. Akho nto imoshakeleyo. Asimanga bhiki. Nangoku siyapheka silapha phandle. SisiXhosa seAfrikaans. SisiXhosa seAfrika. Akho nto ingadibaniyo. Abantu abaqhela ukwenza umlilo uyawazi la maqanda uba ayavutha wadlala. Avutha nyhani awadlala. Zimdola. Zim dollars. Zilapha izithandani mntana. Hey. Mna nomamakho. Hayi hayi hayi. Zilapha. Akekho nozayingenele ndaba. Ngabayibonileyo bayibonile uba basuke bazikhuphe ngoba hayi. Akho mntu unongena ndawo. Izithandani baby zila. Njalo jonga 2023 phela amaxesha wonkwalambisa, he? Umntu makaphume entweni qha ngoku. Hayi hayi asinolenza ixesha. Besithetha apha napha. Yho. Siyagoduka man. Yalahleka zimdola iteksi ndisestrand kodwa ndiza apha. Ndazibona uba ngondibheke eStrand, ndathi mayiqoboshe, ndakhwela enye ebuyayo. Kanti nale ibuyayo izawuphela kwenye indawo engeyiyo le ndiyifunayo. Ndaphinda ndakhwela mna ndabheka ndawudibana nomtshana. Awufikanga ke lo mntu. Nako ndikuvumele. Akho ndithi awukhange ufike. Xa sibuyayo ke ndiyamkhombisa umama kwindlela eya kwakhe uba khange iqalise undixaka. Intwana ezi teksi kaloku zona ziyavuba, zihamba zingena yonke indawo. Kuba ke umtshana ebethe angandibona emona, andavuma, ndingafuni laa nto imsokolisayo. Hayi, akho nto izawusokolisa. But ke ndinqina laa nto uba ezi teksi ziza kusa ngapha nangapha. Ndithe ndiyizise apha le Coke lo. Ewe kaloku baby, iCoke afanele ubana Izise apha. ijamile apha. Ibe lapha. Fanele uba ijamile apha iCoke. ICoke andifuna ujanyelwa yiyo apha. Lume wawukhona ke ngoku kulaa ndaba yento. Ukuze uxele ubalisele mama uba uAnti akafunwa akafuni nobona. Hayi, ndaxelelwa abantu abandithandayo baby. Oh, ubungekho. Axelelwa abantu abandithandayo. No, ubungekho phaya wena. Mm-mm. Yho, ndahleke ngelaa Look mini. here. I'm going to show you what. The nice one is cooking. Okay. But now there isn't. Nice smell. This is linseed. Good pasta. Yeah. Lume, Baby. nantso ke. I think Happy it's birthday. Azizophela yini? Siyezi imini yonke yini? Huh? Hayi, hayi, imini nje yonke nje nguwe, Ndilo nguwe. unayo. Nguwe, nguwe nje imini le yonke. Hayi. Ayingapheli. Oko. Mna apha bendizozincokolela, bengazange kuyo yonke. Hayi. Nathi siyancokola xa sisenza kanje. Siyakuncokolisa. Apha bendizozincokolela. Siyakuncokolisa nathi kanje. Bengazange uzothandwa apha. Kaloku Ayikho loo nto sizothanda apha. Oko, oko. Ayikho loo nto apha. Uthi ayikho loo nto apha baby. Ayikho loo nto. Enje nje uthando lwethu ngamanzi, ngamanzi olwandle, lijulile. Liyazityendyelekela. Nje liyaqengqeleka. Akho nto ngemini enye ndiyakwazi awufuna uyibona. Hayi, sikule nto ukuyo. Cheers, Lumi. Cheers, Lumi. Uyabona uba ndithi nam mandife nawe namhlanje. Ufa khona umalume wakho. Injalo, injalo. Akho nto Ufakwe kwibox ndiyifuneyo. eyi-one, mama. Hayi, one. Just stand love aside. What's that? It makes a fire. As usual. Is that what they taught you in the farms? Yeah. I don't think so. I don't think so. The farm people will be quite disgusted that you make fire with With parrot. all sorts of things. Yes. You're supposed to make a fire like a bushman. No. With nothing, with not even a match. Yeah. Yeah, no. I don't want to go into that direction. I want to go. Ja. Tamkhulu usavuliwe usasa. Ubani baby? Usasa. USARS, uSARS okanye uSARS. Sasa. Ubaby uvuliwe. Uvuliwe, ukhona into ebesuka khona apha ekuseni. Esithi uxhamleke khona idate yakhe ngomso. Ndamvela usizi because kaloku kuyavukwa kwezaa ndawo zabo. Yakhe manjokweni. Hey. Hayi hayi. Iba ngathi kaloku ndiyaxoka kuwe kanzithi mtshana usuku lwam ndawuchithela kwakho. Hey. Kuwe ibe ngathi ndiyaxoka. Hayi, ndiyakwazi nje uba uxokile. Ndiyayazi uba awuxoki. Kaloku ixesha elininzi mtshana ndizithetha into endingazuzenza. Uba ndithetha loo nto ndithetha loo nto. Endlume yiloo nto kanye ndikuthandela yona. Njengoba uthe usuku lonke ndithi xa siqala uthetha ekuseni uthi ndiseteksini ndaqonda uba nantsoke. Umntu oyenzayo into ayithethileyo, hayi le nto uba kube kuthethwa apha naphaa uba hey, ingasuke ndiyaza hey. Hayi bo, yintoni le nto ixakayo kangaka? Because xa ufuna ukuza usukuze. Ndithi mna xa ndifuna ukuya endaweni andikuxelele nokuxelela nawe ndisuke ndigaleleke phaa kuwe. Ndiyakwazi kaloku. Ndisuke ndigaleleke nje ndingabe ndichazi into ende. Ndiyakwazi. Ngoku andiyazi le nto sesathetha isilungu esingapheliyo. He, sinesingesi esinzima. Kuyakhumshwa oko uba hey, andiyazi uba hey nikhona na. Ngathi hey, hayi, ukubone ibe nomxhelo omde. Hayi. Hey, ndivuyela lo mcimbi sawubeka mtshana sikhe sibethe ezweni. Lo mcimbi sawubeka apha sibethe ezi. Hayi, imini yonke lo. Imini yonke. Ja. You're tired. Groei jy vas hierso. You could at least have done that. Yeah, that's no lulwimi. You could have done the Kakhulu. Worse. Cutlet. Maar jy is Ngcono te laat. kule English. Okay. First language yakhe le. Okay. Maar sal nou iets. Kaloku esikolweni ukhethe iAfrikaans. Okay. Ek sal jou help. That it's down. Huh? It's fine. No, she wants to sit in the sun. No. Unentlonti. Unothanda untlonti mntana. Unentlonti. Hayi, urayithi umlilo wethu ngofuna uyekwa nje uzenzele. Uzenzele into yawo. Ndifake le nyama Maar jy wil eet. Ndifuna ke nespice, tyiwa ne-salt nepepper qha. Ibihot akazuyitya manje. Into. Inyama ikhe yababa. Hayi, yakho ndibaba yityiwa. Oh no. Ipepere nje ayonto eyenza uba ithini thini, ha-a. Injalo nje. Hayi ke lume makhe sime apha. Natso, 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 natso. Cheers. Cheers. Yeah. Umntu nonina wakhe. Hayi sana. Siyazijika. Ubani? Siyazijikatika. Siyazijikatika. Kuyafiwa la. Kuyafiwa la. Kumunandi, kumunandi, kumunandi la. Beke kakuhle baby. Bambela kaloku. Kumunandi. Ivumile le mini. Ivumile. Ithi khalibukele isiphiwe singaka, khalibukele isiphiwe singaka. Wandinceda umama ngesiphiwe singaka, wandinceda untosi ngesiphiwe singaka, khanibukele isiphiwe singaka, khanibukele isiphiwe singaka, wandinceda umama ngesiphiwe singaka, wandinceda untosi ngesiphiwe singaka, khanibukele isiphiwe singaka. Sonwabile mntaka, uswiti nenyongo. Eh? Uswiti nobhala nenyongo. Angaqhawuka ujinga abantwana bedlala. Eh? Uswiti nobhala nenyongo mtshana. Eh? Kumnandi ukuchitha ixesha nomntu oyaziyo uba akukho kwalambisa kwantoni. Akananto ingaka. Eh? Heyi. Kunjani khange ndilindele yonke le nto mtshana. Eh? Khange ndilindele mibrayo, into ebendiyidinga kujongana nawe ebusweni uba kukho nto endifuna. And nam bendizilindele uba ndizawujongana nje nawe njengoba bendisitsho ukuba ndilele flat sisisu oko nditshibhisa. Ndandixelela uba andizokuxelela uba ndiyagula because ndifuna ukuza, ndifuna uzowela ezandleni zakho. So khange ndiyiplane yonke le, isuke yathi nje ngathathi ndibaleke uyothenga intontoni okuba nje umntu angahambi kuthiwa walamba nge-birthday. Ndikwazi ke wena uba Ma, ndiyathanda laa nto. kwanto oyifumanayo ugxole apha entliziyweni, kwanto. Kaloku mna mtshana, ndinothando lwamama. Akho nto uyeyayo, akho nto uyeyayo. Kumnandi ke ukwenzela umntu into umazi uba intliziyo yakhe ivulekile, isuke namazulu avuleke, ne? Kuba kaloku yena uyayiakseptha yonke laa nto. Ya. Mna ngosuku lwam. Kodwa ndiphantse ndayabeka iiteksi ziphantse zandikhupha emoyeni. Into ndathi uba bendivula ndafuna ubana zezi nto ndizixelwa ngabantu efowuni. Yazi abantu xa bethetha ngento yiyo mtshana, uvele suke zehle iinyembezi. Zivele zehle zixela umakazi wakho lo wayevele asikakhala. Hayi, azibambeki, le nto yoba azibambeki mtshana, ziveske ziqengqeleke elana. Injalo. Masithini, masiye ngaseofisini suye kumlilo uzenzele. And then xa uredi sizobraya. Umlilo uzazixakekela odwa ke ngamalahle ke ngoku. Sibuye. Siyogqiba lo mcimbi eofisini, noko kupholile phaa, kupholile. Nantso nebhodi yakho itsho happy birthday. Eh?